Pergita nga roden. Aya, dati pakasaritan, ti parikot iti biyag ni Lita, iti Metro Manila nga tubo, iti Calayan Island, Cagayan. Sagudahin nga ti surat ni Lita. Dear Cousin. Umunaman ti amin kat kablawang kayo nga agserserbi di Tanemars Studio iti naimbag nga oras. Kas namin tayo nakablawak di kiti naruway nga agbibuya nga padak. Nang nangruna di kiti naayat unay nga sponsorship. May sakmet kada kiti agbibuya, kada kiti letter reading program show, lalo kini Dadim. Idol na idol me. Kat idita nagprograma kami ten kasin, ay na. Basta o na iti ililek mo inukwan, wag ibasbasa ka. Kaya umanay lang aliwliwami, pangikat banog, pangikat stress. Aglalo ka iti panawen nga adda parparikot iti biyag. Ilingad naklaeng ngayon itinagan alita. Kaya iti agdama, agpapaayak, akas babaunin, weno katulong dito'y Metro Manila. Tubuak iti isla ti Calayan, iti probinsya iti Cagayan. Aklunek kasinyong asa anak nga nakaadal ngamin nagpatingga aklayang iti grade 3 iti elementary. Marigrigat laing ngamin ti biyag mi. Angim na to rin ti pakinakem ko isungarot nga nakagtengak dito Manila tapno agtrabaho ak. Ngem gagangay siguron kadagiti kaskanyak asaan na nakaadal ako nada nalaka amaal lilaw. Ket dahil ti bagtarayan ti padas ko nga nangted kanyak iti parikot iti biyag. Amom Lita, gayem. No siyakla ko mati maikan iti gundaway nga mapanagtrabaho di Manila agit mapanak kumamot Ang imdimit kaya datatang kinanang ko. Diyak kumakayat ngagtali na edaklatan dito isla. Makaumamat dito eh. Diyak kumakayat ngagdanayon nga no saan nga iti talon kat iti baybay laing iti ayan ko tultulungak nga ro datatang kinanang ko. Nagburing ngamin dito ayan tayo. Awan pa iti signal ti cellphone. Masapul pa'y laing nga mapaniti nga nga lugar tapno agka-signal laing ti cellphone. Imbag kumamot adata yu jay ili. Uray mat siyak Betty. Kaya't ko kumamit ti mapanagtrabaho jay Manila. Tapno matulungak ni tatang. Saan nga gaputa maboring ak ditoy. Ta saan ak mat nga maboring ditoy. Si Kaalita. Angim siyak talaga nga maboring ak ditoy. Agdumata Betty. No man mapanak agubra di Manila, gaputa kahit ko nga tulungan ni tatang ko tapno mabayadan mi digiti nakadadungaw utang mi. Kakaasimot ni tatang. Lakayan ni tatang ko. Uri no di na ibaga kanya, ket amok nga marigatan nga agubra iti talon. Ket ing Kaalita. Anya pay lang arutir aramidem. Anya pay lat ururayem. Mayat kumamot ni no palubusan dagdatatang ken nanang ko ta. Agkuyog ta ko mga mapanagtrabaho di Manila. Diyak lang amin kahit nga panawan ni tatang ko no mabalbalin. Taas sino pa nga ti mga sikaso kinkwana. Ket dagda kami metlaengan nga duwat yagdenden na. Tanaki asawa met ni manang ko. Nadamet pamilyanan. Ket napiksamit pa ilaing ni tataruman Kaya't namat siguro nga mapankagtrabaho di Manila. Gayem. Ngamin ket kunam kanyak nga dakkel pa ilaing ti utang yung nga baybayadan na. Sa bagay, baka adda nga agsakit ti amak no, iarado na ti bagina, mabayadan na laing ti utang mi. Baring no matulungak isuna nga agbayad, kit uray saan unay nga mapanagtrabaho iti talon. Wen Lita, ingka. Alis to kayo matlaing nga makabayad iti utang yun, no tulungam ni tatang mo. Iso ngayon kagtrabaho di Manila. Kit makapanaw kami dito'y makapaboring nga lugar tayon. Ay, sana all kunaklatan yung kantot Manilan. Dantumit ngayon tatang kinanang ko. Naka-KKJ da. Angin kasaritak to pengo muna ni tatang ko, Betty. Alaik mo ti opinion na. Sigurado nga palubusan na Kalita. Ninto pa'y tataruman ti ko namat. Ken kasaritak to pa'y animanang ko nga Delia. Taibilin ko ni tatang ko kenkwana. Nga anya. Ket mapanasarong karan ni tatang mi No bilang adakton di Manila. Urisag paminsan laeng.
Hu! Awan lati amok kaday nga manang mo, Lita. Jak man mo no kasano nga nagkabsat kayo, idinto nga nagdumamit ti ugali yo. Betty, si ka nga mismo tinagkuna kanyak, nga saan kayo nga katunusan nga agkabsat ta, managing bubuko di suna. Awanan utang nga na yung baganakem. Awan kanyak day jayen. Hu! Naalasbot ka talaga ti ugali ni manang mo ya. Mamati kan tumot nga mapanasarungkaran ni tatang mo no bilang adakan to ti Manila. Ket no kasta nga awan mo ti bibibiyang nan kada kayo kini Tata Roman. Sibo di nagasawa. Kasla di na kay am-ammon. Ala pa dasiklat nga kasaritaan ni manang ko bareng no. Ibagak nga mapanakagtrabaho di Manila. Katag may santo ni tatang iti balay mi. Ket mapilitan tumot nga mapanmang sarungkar kini tatang mi. Amangan no saan laeng nga umay sumarungkar. Gaputaan muna nga addaak nga kadwa ni tatang. Lita, anak ko, saan nga siya ti panunutem? Noan niya ti amom nga pagsayaatan ti biyag mo ka aramidim ah. Angim si katipan panunutek dito'y tatang. Asin nung nga rutin ti kadwayo dito'y no bilang laeng. Asino pa ti mga sikaso kada kayo no awanak? Saan nga rumba nga pagdanagan na kunaklagarudan? Kabailag nga asikaswan ti bagik anak ko. Angim, adan edad mo tatang. Lumakay kayon. Diyak kayat nga Lita anak ko. Di ka na pagadal ga po iti napasamak kaday di inam. Nga naidalit. Nga di ka na ituloy ti panagbasam. Angim awan na pulos tinangig ko areklamo manak ko. Nga si kapay di ti ad-adda nga nakatulong kanyak idita ore no ubing kapay. Amom idin ti mangged. Isu nga ita. Saan nga ro dasyak ti panunuti manak ko? No adda oportunidad kunak manen, di mo palabsen. Angin masapol ko ti kwarta nga, tatang. Masapol ko ti pagpletek, ken ti gastusek bayat ti panagsapol ko to trabaho di Manila. Saan mo nga pagparikutan day ta anak ko? Matulungan ka iti day ta nga badag. Ibagam kanyak dumano ti masapol mo, ta inak umutang. Tatang? Ala ibagam kanyak dumano. Angin manayunan manin ati utang tayo, tatang. Saan na balay? Tamayin inutan tumutlaing nga mabayadan dagita nga utang. Kanadakan tumutin nga katulungak nga makabayad. Sa bagay, tatang, gusto ti kunayo. Agyaman nagtatang ta si papalubos kayo kanyak nga mapanagtrabaho di Manila. Kunaktupay nga palubusan na ka ni Tata Roman nga mapanagtrabaho di Manila, Lita. Sana all kunak manlatan ah. Nakaaapal ka nga talaga. Makapanaw kan dito'y isla. Kaanon to nga rod mo ti papan mo gayam? Jack pay amo no inton kaano Betty. Nasken nga kasaritak to pay ni manang ko ta ibilin ko ni tatang ko. Kunak tumit king kang awan tinamnamain ka dahil kakabsat mo. Lita. Awanan utang na yung baganakim dahil nga kabsat mo. Angim nasken nga isuna ti kasaritak ta. Isunto ti pangipaw itak ti masweldo. Nga isunto met ti mangitad kini tatang ta. Isunto pagbayad ni tatang kadagiti utang mi. Apay met nga ni manang mo. Awan met ti sabaling amok nga pangipaw itak ti masweldo. Isuda ti adda signal na iti cellphone. Ta adda signal iti cellphone ti nagbalayan da kini kayong ko. Ket isunto ati mabalin ko nga matawagan kan makasarita tunggal agpawitak iti sweldo. Sa bagay. Awan man ngamin ti signal tay titoy. Wala, tanad da ko magat oresi ka kuman. Supay ah. Inakpay nga ro diti balay damanang ko tayo nagkasarita isuna, Betty. I'll be watching by ni Levi Bakod Kurameng ni Kalya Lili. Kinasaritak nga rod ni manang ko kasinyong ket imanugot matlaeng idi imbagak nga isunan to ti pagpauitak iti sweldo nga ited na kinitatang. Imanugot pa'y nga mapananto sarsarongkaran ni tatang mi nga kumustahin na ti salon at na. Ket binilin ko pa'y nga no mabayadan to lakit din digiti utang mi. No mabalin ket patarimaan na ti dandanin marpu uga balay mi.
nakasarita ko ni manang tatang. Isunto ti pagpawita kiti sweldo ket ited nantuking ka. Unain yung nga bayadan na kiti utang tayo tatang Tapalubos ni Apo Diyos. Inton makabayad tayo utang tayo. Patarimaan tayo tumatin to'y balay tayo. Imbiling ko pa kini manang nga sagpaminsan umay na kay kadwain dito eh. Ay lita anak ko. Kabailak ba't nga isakan ti biyag ko nga uray no kag trabaho di Manila? Sa anak ba't nga inutil? Ang lakay kan tatang. Sagpaminsan nga daagalim nga sakit mo. Saan ka di? Kit nasaysayat matlaing no may nakakitain ni Manang Delia dito iti kasta. Kit saan ka nga kasla nakakaasing agmay-may sa dito eh. Lita anak ko. Napatig ka kanyak tatang. Kaya't ka nga iyaon ni tirigat. Kat aramidik amin nga kabailak nga uri no sa anak nga nakaadal. Lita anak ko. Pagkawanin nak no. Tatang, daita ka manin. Saan narumbing kang dumawat kay ti pamakawan kanyak ta saan yung mat nga nagayayatan nga sa anak nga nakaadal. Ta naidalit nga rod day dinanang. Kat inyon unayo met idi. Inyon unayo ti kasapulan day dinanang para iti panagagas na panagimbag na. Ang imdaksang gasa ta saan na nga nalasatan day di sakit na. Sakit na kautang kayo iti dakkel. Iso nga nasken nga tulungan kayo nga makabayad kadagiti nga utang tatang. Agyaman ak no kasta anak ko. Napanak nga rod dito'y imayak nga rod dito'y Manila kasinyong ket kaasin na po Diyos nakasapulak atagos iti trabaho. Kasi ko nakitay agpapaayak akas katulong iti maysa nga pamilya. Ket dito'y met nga namamok ni Tony. Ni Tony nga maysa nga boy winubabaunin met laing akas kanyak. Padak nga Ilocano ken padak pay nga taga Cagayan ni Tony. Taga Ballesteros. Ket gaputa kanayon kami nga agkadkadwa ken ni Tony. Agpadpadamat nga apatpadamat ti amo mi may mesamot nga balay ti pagpapaayan mi. Nagbalin kami nga nasinged ken ni Tony kasinyong ay di pa naglabas dagiti aldaw ket aklunek nga na-develop ti riknami iti maysa ken maysa. Agingga nga adan nagkinaawatan dagiti puso mi ken ni Tony. Kaya iti maysa nga aldaw imbag ta pinalubusan data dagiti amo ta nga agdan nga ag-day off itata, lita. Itata nga kaswel-sweldo ta. Wen nga rod Tony. Iti kasta ket mabalinak nagpakadwa ken ka nga mapanagpaw iti ti kwarta para kinitatang ko. Jak pa ngamin unay amo ti pasikot-sikot dito eh. Ay, dahita nga talaga ti plano. Nga agkadwa ta nga rumwar nga saan lang nga mapanag-agipaw iti ti kwarta kadagay tinaskin nga pawitan ta, lita. Anya ti kahit mga sawen, Tony. Intaw mo na agpaw iti ti kwarta. Kalpasan na agad, intan tumot ag-date Itatanubya kan, nobyo na kon. Rumbing laeng met nga inta ag-date urisag paminsan, saan lang nga iti balay ti amo ta ti pagkadkadwaan ta. Sa bagay, ang impapananta nga rod. Intamangan. Panganan ta, iti restaurant, basta, adda amok a panganan lita. Iso nga intan, rumwartan. Panganan ka dito ito'y, Tony? Uy, panganan dito eh. Sogo Hotel met tinakaipan iti placard na. Uy, adda panganan dita. Panganan dito eh. Restaurant ko Saan nga hotel? Adda panganan dita unig ti hotel. Angin, apay nga dito'y panganan iti unig ti hotel ti umay ta panganan, Tony. E dinto nga nakadadumat ti sa baling nga restaurant nga mabalinta ko mga papanan. Lita, agayan ayat tan. Ket dito iti lugar nga umayan dagiti agayan ayat akas kadata. Kasta ka di? Uwen, intan, umunig tan. Ken siyak ti makaamo nga agbayad. Treat ko, lita. Kunak man no, umay tamangan dito eh. Ape nga ron nga datati unig ti siled, Tony.
Umay nga talaga manganta. Adamot mabalin nga pagorderan. O deti menu. O itawag talaeng ibagatan o anya ti kahit nga kanin. Angin madamdamata mangan. Madamdamata nga gorder. Anya ka diti ramiden ta dito Tony. Lita. Amumet nga ipatpatig ka. Saan ka di? Tony. Ipatpatig ka unay-unay, Lita. Kitagyaman nak. Inaklon nak. Inaklon mo ti panagayat ko. Kayat ko nga ipaniknikken ka ti panagayat ko. Ang nasken ka di. Saan ka madanagan? Di kan tubaybayan, Lita. Kaya di kariking ka nga. Sikakit siksikan to laing ti babae ti piyak ko. Tony. Ipatpatig na ka di metlaing. Lita. Saan ka ko mga aklonen no? Saan ka nga ipatpatig, Tony? No kasta. Saan ko apakabasulan no aramidig ta ito eh. Lita. Tony. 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 Kasta unay tinervyos ko idi kasin yung idi tarugyan ni Tony nga agkan dagiti bibig ko. No apay nga agnervyosa ngamin ket awan pay tipadas ko. Ni Tony ti damo nga ayat ko kasin yung apay nga slagtagtagirgir ka, Lita. Tony, mabalin ka di nga saan pa lang ita nga. Lita, no talaga nga napategaking ka. Agtalik ka kumakanyak. Awan ti rumbing nga kadanag mo. Awan ti rumbing nga kanervyos mo. Takasti ko na. Kasting karik. Di kan tubaybayan. No anyaman ti mapasamak ka data. Nakasagana ang takderan. Pasensya kan agnervyosak man. Awan pa nga minti paadas ko, Tony. Ad-adamanin nga ipatig ka, Lita. Ad-adamanin nga ipatig ka. Itatangay bagam kanyan. Nga awan pa itipadas mo. Ikariking ka nga sikan tulaeng yung ti babae ti biyag ko. Sikan ti kayat ko nga agbalin nga inadag iti anak ko, Lita. Iso nga, ipaay mo kumanday iti nga kintaw ko king ka. Agtalik ka kumakanyag. Nga di kan tubaybayan. Kasin yung imanugot akon iti kayat ni Tony nga mapasamak. Impaay ko, ingkedeng ko nga ipaay ko ti amin ko keng kuwana. Kalpasan nga nangigak dagita nga agkaksamit balikas na. Mamati ak keng kuwana, agtalek ak keng kuwana. Nga saan nakto nga baybayan, kalpasan nga da mapasamak ni. Ket ditoy nga nariknak, tinaisang sangayan, ken nagpaiduma nga ragsak, ken imnas. Edita, agpadpada kami nga kasla maladaga nga lamo-lamo kasin yung dito nga nariknak ti bara dagiti bagimi nga nagtipon. Edita agin narakop kami. Kastameten dito nga nariknak dagiti nababara nga agek ni Tony itinaduma-duma nga paset ti bagik. Damok nga papadasan ti kastoy. Mariknak ti bara dagiti bibig na tunggalagkan na tinaduma-duma nga paset ti bagik. Sumabay met ti panagasog ko. Tony. Tony. Lita.
Katay ko na itay nga umay kami mangan diti uneg ti Sogo Hotel ket mapaspasama ken. Gaputa, madaman ti pangan ni Tony. Isulalaeng tamay sa laeng ti kangkanen na. Dati presko nga tahong. Tony. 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 Lita. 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 Ditan nga linitak-litak na. Linitak-litak na. Sabay iebkas tinagan ko nga Lita. Gaputa awan pa'y tipadas ko. Gaputa ipatpateg ko ni Tony. Imanugutak iti anyaman na kayat na nga aramitek keng kuana. Ket dito'y metasim mo blatak anangan iti saan nga naluto nga tarong ka sinyo. So, pasensya ka ng tsak mo. Okay laing. Maawatan ka. Basta isubong laing. Nga ito pababala ta ulong ka dyan. Ay, agure ka ta. Pabuyaan ka pagtuladam. Ha? Agure ka. Dito eh. Kasta laing tiramitem, tuladim dayta. Ay, sige, Tony. Amokon. Isubok laing. Ay, uwen. Masursurum tumet laing. Sige. Saan mo ning isagsagad? Saan ka nga agdulo nga kasta? Sige, Tony. Saan mo na isagirad tangipin mo kat nasakit, Lita? Ay, sorry. Kasta. Alisto mo lang masusuro. Lita. Lita, kasta. Ipagpakaunak yung Lita. Tony. Nasakit no damom. Angem itilaeng rugrugina nga nasakit. Saan to nga nasakitin? Ito na sumarsaruno. So nga anusam ti sakit na. Sige, Tony. Anusak. Para king ka. Ipatpateg ka unay-unay, Lita. Ket, itatamamin pinsanin nga may sa nagiti bagita. Adaadamanin nga ipateg ka. Ipatpateg kamit unay-unay, Tony. Ket sapay kong matatong palem dagiti karim. Nasaan nakto nga paypayan? I'm sorry. I'm sorry no nasaktan ka man. Ang kasti ko nak. Iti damo laing nga nasakit. Lita. Sige. Okay lang, Tony. Sakti sakit na. Aray ko. I love you, Lita. I love you too, Tony.
Naglabas pa iti panawen kasin yung awan met ti dimdim te nga problema mi kini Tony. Mariknak nga napudno ti panagayat na kanyak. Ken napudno met ti panagayat ko ken kuana. Gaputa awan ti signal iti balay mi ijay kalayan. Jack pulos nakasarsarita ni tatang. Kumustaek lang isuna babayan kini manang ko. Nga tunggal awagak kalpasak nga maipaw iti sweldo ken kuana. Nga pangimbilinak pa'y ken kuanan ang mapanaited kini tatang tapno mabayadan ni tatang digiti utang mi. Ken kunak pa'y kini manang inuten damot nga patarimaan ti balay mi. Kaasimot ni tatang no marpuog ti balay mi ket awan ti pagyanan nan. Awan kanumet ti problema kini tatang kasinyong takaskas di kanumet nga napigsa pay laeng nga mapan iti talon. Awan met ti nakana sakit na. Ket impasigurado na kanyak nga mabayadan to dagiti utang mi. Kampante ak idi kasinyong nga alis to mi nga mabayadan dagiti utang mi. Halos ipawid ko met amin nga sweldo. Tilaeng magastuskot para itibagik ti ibatik. Sa may sakit kanayon nakmot nga ilibre ni Tony tong galagdate kami. Naduma pasara ikanak pay no kuano kurang ti kwartak. Masansan met idin nga adda mapaspasamak kada kami iti nobyo kasinyong ngano idi ket iti Sogo Hotel. Bueno, sa bali nga hotel, tipagdatean mi, ang itan, no nadumagat, ore iti mismo maid's quarters nga pagyanan mi nga katulong. No awan dagiti amo mi Tira namin awan dagiti amo mi, tay parit damot nga kaida kami. Gaputa nagpandemya kasinyong ket sa anak nga nakaawid ijay Calayan Island. Idi addan dua atawen ko dito yung Manila. Hindi nagpandemyan, dito nga na dalapos mi dito programa yo. Ket magustuhan mi launay kini Tony, agbibuyan ako kaditi programa yo kini Daddy. Ngano dadto makasin yung aklonek nga maibuyog kami mit no kuno ada ibasam nga panakpak ket sabayan mi met no kwan kini Tony. Ti planok idi kasin ket into naddan dua atawen ko nga agtrabaho dito yung Manila isunto ti panagawid ko. Adayo nga min di lugar mi sa nagastos no tinawenak nga agawid. Isu nga nagtultuloy nga nagtrabaho kadagiti amok akadwak ni Tony. Padakmot nga saan nga nakaawid ni Tony. Gaputa pandemya nga rod. Ngimidi adan at talo atawen ko dito'y Manila kasinyong ket naglukayan ti panagbiyahe. Nga mabalinen ti agbiyahe. Ginundawayak nga rod kasinyong. Ket gaputa saan da kami nga palubusan dagiti amo mi nga agiddan kami kini Tony nga agbakasyon. Siyak laeng tinagawid. Ijay Cagayan ket nabati ni Tony dito'y Manila. Ngayon di pa nagawid ko kasinyong dito'y nga naipasabat kanyak ti dakkela parikot. Taididimte nga kiti balay mi nga nasangpetak ni tatang ko. Adda ka madgaya men. Lita. Tatang? Panawang ka ba'y? Papalan nyo ka di tatang. Kasangsangpet ko. Apemit nga kasta ti reaksyon nyo. Pasensya kan. Nabanugak laeng masapul nga agsubli akit italo na nako. Tada pa'y pangtid ko nga trabaho. Nasisisita ka di dahi tatang? Dinto nga, nabayag nga di ta nagkita. Di ka di mailiwan kanya. Talo atawin tatang nga. Mailiwan akmot king kaanak ko ang masapul nga agsubli akit italo ni ti daras na. Adaras kin ilipas ko. Panawang ka pa makaamu ka dita no mabising ka. Mangluto ka latan anak ko. Tainak pa iti talon. Mas daawak unay kasin yung takaslasaan nga nailiwan ni tatang iti isasangpet ko. Gas lang nasisisita pa'y kingkuanan ti talon.
Kinapi nga naskin nga mapampel agtalon. Idi naamuan ni gayem ko nga Betty nga si Mang Petak may nga dagos iti balay mi kasin yung kit iso ti nagsaludsudak no api nga kasi ti reaksyon ni tatang. Api nga tanga kasi ti reaksyon ni tatang ko hindi kasangsangpet ko Betty. Di man lang nailiwan kanyak. Nasisita pa iti papanay ti talon. Ket di mo mababalaw ni tataruman alita. Anya ti kahit mga sawin, Betty. Awan siguro ti sayangin na nga oras nga trabaho tapno makabayad ito utang yo. Tadi na kayat nga maidarum isuna. Anya nga maidarum. Kinapi nga idarum da ni tatang ko, Betty. Kit idarum tayo nakautangan nyo Tadi na met mabaybayadan. Anya? Saan nga po doon tayo Betty? Nabayadan min dagiti utang mi. Napayagan ka nabayadan mi. Nagkunaking kalita ni Manang Delia. Kasano ko mga nabayadan ng ti utang nyo ket di met pulos nagpakpakas ti ni Manang mo. Anya? Imay aya dito yung lugar tayo. Ni aniniwan na, jak pulos nakita lita. Aga si digmet laing ti balay tayo. Makitaklat ako ni imay dito yung balay yo. Pulos nga di imay. Anya? Agpaiso ka dito ita. Kung nagtumit king kaidilita nga awan lati ang bukon kinimanang mo. Dayjay pa nga managing bubukod. Nagalas ti ugali na dayjay nga kabsat mo. Awanan utang nga na imbaganakan. Nagdardarasak nga napan iti balay da manang ko. Nakayat ko nga salanga din isuna kayat ko nga maamuan no apay nga saan namit kaya may inted kinitatang ti sweldo ngayon papawit ko king kuana. Abi, isumudlagayam nga kas lang sa balit pa nagkitkita dagiti karuba mi kanyak edi sumang petak. Tagayam kat sa balit ti mapaspasamak. Siguro agad ang panunutin na nga. Anyaman dito nga babae na pan nagtrabaho di Manila ang dinamad gayam impatpatulo di ti amana ko na nga taa. Kasta ulay ti pungtot ko. Aglalo nga nagburek ti darak idi ta makita ko ni Manang Delia. Api nga di mo kanumit iniintid kinitatang naging sweldo nga ipapawit ko king ka. Nagkunaking ka? Saan nga nasisitan no sinot nang ibaga kanyak? Ngem nalawag ti amin Manang Delia. Nalawag ti amin nga inalilaw nak. Nangip-ipanam digiti kwarta. Amod to'y tapagbayad ka digiti utang ni tatang. Amangan no idarum da ni tatang kaasip ni tatang. Hindi idarum da lata Awan ti bibibiyang ko. Anya? Ni sa balimit ti balayon. Adamit second floor nan. Ay, ketwen ket siyempre agat tapno komportable di kita kaanakam. Anya, nangalaam nga tinaramat mga pinagpa-second floor mo ti balay mo. Iso nga tadaytan di kita impaw-paw itkuking ka. Api nga di mo inted kinitatang Manang. Api ko mga ited ko kinitatang. Sakbay na nga ibayad ti utang na kadagiti nakautangan na. Pagbayad na pala nga umuna ti utang na kanyak. Anya nga utang ti bagbagam Manang Delia. Adda ka di utang ni tatang keng ka. Adda utang na kanyak. Anya utang na keng ka Manang Delia. Utang na ti di na pinagpagadal kanyak idi. Rumbeng ko mga pagadalin da. Saan ko mga kastoy ti biyag ko ita? Siguro nakapanawak ko mamit dito'y kalayan no nakaadalak. Angim anya tinarami ni tatang. Amom nga naidalit ididay dinanang. Nga isot inyon una ni tatang nga insapulan tapno maimbagan day dinanang. Ikunam kiti akit saan nga nadiskarte ni tatang. Iso nga awanan tay ti adal na kastada met. Saan da nga nang ipamuspusan? No kung may ipamuspusan da nga nakaadalak ko saan ko mga kastoy ti biyag ko ita? Iso nga
Iso nga inalamon, dahil kwarta nga itid ko kumapara kay ni tatang. Kat siyempre, itid mo kini tatang. Kwartan ni tatang dayjay. Ang inalakmet keng kuana. Oh, rumbeng laing nga bayadan namot at ti utang na kanyak. Sakbay nga bayadan na ti utang na iti sa bali nga tao. Nagalas kid di ti ugali mo. Manang Delia. Inaramat ko pa'y dayjay nga kwarta para kadagita anak ko. Ano saan ko mga kasjay saan gapo ta sa anak nga pinagadal ni tatang agsagsaka pa ti anak ko. Oh, maawatam ka di? Nagalas ti ugalim. Naalas ti ugali ko nam ngem maamiris mo to. Uray met sika. Saan ka nakaadal? Oh, basta awak yung kaapi nga saan mo bababalawin ni tatang. Idinto nga adamit digiti manalon dita. Nga kaskin ni tatang nga napagadal damit dagiti anak da. Nagalas ka talaga ti ugalin. Diyak amo nung pangalalaam dagiti ang ibagbagam manang. Awalan kat utang na yung baga na akin. Bukod mo nga amay kaskastang. Siya nga kabsat mo, inalilaw mo. Nagkaro ka, manang. Gapo siguro taam mo ni manang nga sa anak nga tay tao nga bayulente wenno naranggas. Iso nga arabidin na latati kay kayat na kastamet ni tatang. Uri di na amuan nan, dinapasamak at saan namat nga kinastigar ni maanang ko. Saan namat kasi nalangad. Ako nanapay kanya, abon anak ko. Ay, masukatan to dayta. Angim nagalas mo tinaramid ni manang tatang. Kasano ka pa nga ro dita no idarumda ka. Ay, arabidik ti abin tapno saan na mapasamag dayta anak ko. No rumbeng nga iyaradok tibagik iti inaldaw-aldaw. Tapno laeng anda masapulak nga itid ko ngayon inot kapag bayad ka na kayo utang tayo. Wala tatangin kakaasi kayo. Lakay kayo. Hindi man na napanunot ni manang dayta. Tila magbagi na tibinan panunot na. Ay, may ablatan. Ti panunuti man ako kat nagserbi kadagiti kaadakam. Dahil talata ti panunuti mo tapno saan ka nga masayangan. Umuwi na tatangin. Anak na dagijay. So na kumat nagaramit pa mas pusan damno no. Mas pagserbiyan na kita anak na kami nga pinakasay. So na natang. Ala babaabo na anak ko. Ay, adaking ka ano. Agsubli ka jay Manila ta. Aturem na ita nga bidot nga naarabidam. Na nagtalit ka ba't ka ni manang mo. Ay dinto nga amumot nga kasta ti ugali na. Nga managing bubukod. Dita nga rin tinakila bidot ko tatang. Asinupay ti bukod ko. Asinupay ti kamsat ko. Isupay ti mga lilaw kanya. Kasta nga talaga anak ko. Mala, nakpay iti talo na. Ay, kasi kayo matat. Lagi, sa anak nga, papanunutin anak ko, kabailak pa lang, agtalaw na. Nagsubli akarod dito'y Manila kasin yung angin kaslag kakapsutak nga agtrabaho. Tunggal malagip ko, tinapasama. Tawan gayam, tinagbanbanagan dahil di talo nga tawen nga panagrigrigat ko dito eh. Nakasla nagrigat manen ti mga baruanan. Imbag laing hen taadan to ni nga mang patpatibker ti riknak. Ano awan iso na baka agbag tita ko. Adda dagiti mangising-singasing kanyak aglalo kini Betty nga gayem ko nga idarum ko kano ti kabsat ko. Angem saan sumupyat mat ni tatang. Saanen na balasang ko kaasimod dagiti kaanak kam no idarum mo ti inada.
Itang ron tirigat na tatang. Kas na nagdagsin ti barukong ko nga kaslaawan man. Awan man lang din nagbanbanagan din nagtrabawag dito. Babablat na nanak ko. Makamunton ni Apo Diyos. Basta sa amukod nga idadarom ti ina dagita ka anakam panunutem dagiti ubeng. Kas na nagrigan ka rin may. Kas na dyak mapagsusurot ti aramidik tatang no. Babaablatan na. Uri sikati idaudeng pan sikati nanaknakam. Isa mo nga itultuladan dahil nga madi nga ugali ti kabsat mo. Kit no idarom mo iso na tap no makaibalis ka. Kitag sagaba dagiti kaanakamak. Ay kasla madit ugalim kuradan tubot teda. Sa mo nga ipadpadat bagim kingkuanan. Bay amlatan. Mga baruanang kananak ko. Ngalawin tatang. Agad andad kayo nga kanayon. Manipod ita. Saanin nga ni manang ti pagipawitag ti kwarta ti sweldo. Ay, kasaritak to dati kasinsin ko ni Antim nga agtabtrabaho di munisipyo. Tao reason tun ti pagipatulodam. Mapagtalkan mo't ni Antim. Malaman alawin nga ron tatang. Alaman nga ron din kayo kasarita. Awan ti talekon nga ni manang. Pinsan nga napukawin ti talekon kingkot na. Anak ko. Sige, uri si kaagad anad ka dita, Manila. Kumusta mo tenubyom nga raw? Okay kami tatang. Alabaan nyo tanuin to no adagundaway mi pumasyar kami dita tayam amukisuna kada kayo. Nasayaat ni Tony tatang. Nasayaat isuna. Napudno ti panagayat na kanyak. Nasayaat adu kasta anak ko. Amom dagiti nasasayaat nga tattao. Ayan. Nasasayaat mo't tinaikari kadakwada. Nga katakta ko nay da. Alakit sapi kumaata saan ga agbaliw da itanubyom. Ayan. Guwapo mo't latanubyom. Tatang mo't kit siyempre agad napintasak. Di na guwapo mo't atinubyo. Ay, kaslaki di yung. Nagwagwapo lang yung ti 5 nga digusan tatang. Ay, kasdaya. Mala, may ibagbata agkat-katawa ka. Anak ko na saan ka unang agpampanulod ti problema. Kwarta na da ita. Masukatan, kaskuna. Alang ano din. Day, kababain ka dati timbawagam. Malubat san. Alawin tatang. Bayam tayo katangan kayo ti cellphone nyo ta. Tunggal agsweldoan. Ibagak to kini anti nga ipakasarita na kasarita kan to tata. Sige anak ko. Di naamuan ni manang ko kasin yung nga saanin nga iso na ti pagpawita kiti kwarta. Apo. Kasta unay ti surun na. Pinagsawsaw anak pa iti agkakadakes. Ti awanan bain na kabsat. Dahil ti nga ron tinagibusan ti surat ko kasin yung kat balakatan dakkuman o anyat aramidek. Kas lang amin nagdagsen pa ilat barukong ko. Takaslawan man la ti hustisya tinapasamak kanya. Kaslawan man lang ti kaslang siguro no makabawi ak man labasit lumag antiriknak. Ang imnumanin supyatin ni tatang dahita nga mapanpanunot ko ta. Ipagpagapok kanulatan kadagiti kaanaka. Ang imkaslamat lakat katawaan na konti kabsat ko kasin yung noawan ti aramidek. Kasla di mapampanunot ko ket. Tagtagibasitin nak ti kabsat ko. Kaputa amuna nga alistunak lang nga maalilaw. Siguro no uri na tong pakla ko man minsan angim baling no lumag-andirik nagkunak. Angim siya ngamin tay tao nga saan nga narangga, saan nga
Saan ko amod bumales? Ang amangan no, kastoy ito gundawayan dakto madagit ito tao. Ay ko naklangaro din, ibaglakit din tadan Tony. Ano awan ni Tony talaga agbagtita kon. Ala, thank you kasin agad iyon akong ti agyaman kadagit ti makaited ti balakad. Kaya agyaman akmet ken kakasin yung ti anos mo, ken laing mo nga nang ibasa ken nang idrama. To'y pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Nga jak to pulos malipatan. Sabi ko mga tadamit na ibati na nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga agbibuya. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema, lita, iti Metro Manila.